Tekiolwa. Tekiolwa mwina wani farma. Ofa ko bikaza na kuifuana une alusango lwa mwana koka. Kiyokile byokokele shika muntanda moshikete. Moji majimi yake shakesha kiyokile shi bakokesha nengitumini. Kiyokile shi owa mswelo. Yabine kasa mabekala tuwanganga no nyeke. Twite lekamwa tikako kaho muntanda mwanda mumwa muntanda njimanga mo wambwala na tumbana imanke. Ebi yabakajine bana keba diha hokakesha kesha. Sasa amiwa nako kiona ko imyenda yetu yantanda yakatanga yakesha kesha. Inontanda yakatanga neimone jine jiyo. Kajiba haja bingenga. Amiwa nako kanatambe oposa. Myenda yenu yakatanga ngamwa kaje. Nemuhele tu muntu samukwasha. Bebia nabo ile tunangu njingile bakatange bonso ense katange akakimbeli ya si ulonda nyanda ya katanga bakwatana nje ulanda nyembo kane kubihera mwanda myanda ya katanga kiya lwileta lelo ayo ukesha inyanse tu batata kulukolo venance bakiti kumongo wa bashabo kati ke bani no kyaje kamabe ya lelo amwana mige unatana yeke mintambo amwana ko kasasa katangese shina muivwana honshike esambe tumyanda yakatanga habulwe bishi tukeshindanga tuluma lwabikoni kashato elambile tusolo akumutu yaho ichoka muntu kayukanga kama shika sha muimene dia sakakatangese akati imbeli yanje mwande no myanda yakatanga ishi abantu oba mukitongo bakatange betu behele myaka yakalaya tukijibanga santa bagenda imafu amwana ake natoke jamila ne mukifunki dine kyoshile nalangile namba katanga wa mayuna kulwe kake nata jileko amwa kenko nanyema lubilo anoke mfoma nakatwela kuitoka ne kichikintunga ulanga bubelo wa bakatange bukakwa ngabo sasa lukashalanga kensango lwa hakuiti omwanda mwine amwa nako katangese akakimbele ile farma abu amwane kwatakanya kama endoside kwatakanya mashine si ulonde myanda yakatanga ukafwa kananjo ulanda nyembo kane kubihe amone yawa Jean Paul kole luhemba abuwa nobe kola kama weya hanshi o mali yakatanga bantu babule ke bakwe kuyera inoko katanga wa mali yewa mukifungo kashaba akamukwete ulanda nyembo kane kubihe amuwa nakoka yo myanda yakatanga yakesha bakatanga betu behelea tubakwa ataka yakimbei amba tujine mitwamba kasunge jikulwe lwambo tujine munke kwezi wati kungalilo hanoke kwishika wati katenta ye ukatema anga bine bubelo wabakatange bukakwa ngabo katange watambe kuwela kane jiyo mwanda katange aye wa kwanza kane kukibengo katange ko kija kubenga kane umujisha kajushi kwa kane wenda kwa mwana amwana akoka leza kala mulu walubile hakuhanga tu katanga kamonji niko mishi amwana akoka jalelo katanga wa mali ne mutu ule buyi choche kajina ndi wambulu atusha tala babo wa katanga ye mwine wadi witela buyi leader bamwa kafubo oso katanga wa mali kana kakukuru inoko jalelo jinoji kana yafuyi na endele kulululu akatanga mu territoire ya manono jine hontene hamutanta tungiji hawaji wikasheka sheku mwando wa watu bashala netu twayuka manashi hashia babo akatanga hakukitela katanga ho iha inoko mulululu akatanga nakatene mukabo ya wandelende ne wa abantu mwana ako kasasi siba katange ibakome netu kuketa katanga bekaleke ne katete unkamwa ami mwanda ami uyone usene muji concentré na mingi jine tuntamfu katangese akakimbeli yanje si ulonde myanda yakatanga ukafwa kanakyo ulanda nyembo kane kubiheba lenza kala walubilo wahanga katanga kamonji mikomishi nasi amwana akoka lunolu kashalanga ke lusango lwa hakuti bakatange bakolomo na myanda bantu banyema mu bibundi abo bashala abo kebebe sasa na hela lubila sikujiba pyeme mungulu ne mutanda batambe moto ke kibandiki yo mwanda mwine butahani mwantanda wake shake nasi amwana akoka na akashika taka mutanda ngidine ntanda mikatamu ayonkwete kenjima moka bambwala kane mankunde katangese akakimbebe yanje
Tuafa. Vile wafu kwa vile farma. Fako vikata. Bantu bangi baraba kukimba. Ah. Mani merobe akoma kwa kuya sokola. Shio wanya kuiba hayo ni mero yobe mwanda. Iwanya kuiba kuasha ke bakuite ke bakuyangula bihango shwala hala. Ibi abine numero ya mingi dine 099 87 640 49 mwamo imuerte. Ebi a Vodacom mingi na 082 82 58 008. Ao iya mima numero anyeke mengi mundanda rezo iti compliqué. Bana betu nabo ibulande omwanda muino ntanda ke kabi aluko to nami sabu kala kenchi na kwa bana byo bishima.